Horlamayla uyku apnesi arasındaki ilişki, horlayan bütün insanlarda uyku apnesi olması zorunlu değildir. Ancak uyku apnesi olan bütün hastalarda horlama görüyoruz. Uyku apnesi dediğimiz olay uyku sırasında 10 saniyeyi geçen nefes durmalarıdır. Bu süre 1,5-2 dakikaya kadar uzamaktadır. Horlayan insanlar bir süre sonra horlamalarını keserler, apneye girerler. Bir süre sonra beyin oksijensiz kaldığı için kişi silkinerek uyanır ve horlaması kesilir. Daha bir süre sonra bu horlama tekrar başlar ve bu süreç devam eder. Tekrar uyku apnesine girilir. Gece boyunca da bu süreç devam eder.